Кёргюзтюучю. Баш бармакъ, кёргюзтген бармакъ. Орта бармакъ. Орта бармакъ. Огъай, указательныйге къарачайча къалай айтабыз? Кёргюзтюучю бармакъ. Кёргюзтюучю. Биринчи бармакъ. Башала бармакъ. Башала. Баш бармакъ, башала бармакъ. Орта бармакъ. Орта бармакъ. Сансыз бармакъ. Сансыз бармакъ. Безымянный, сансыз. Гитче бармакъ. Гитче бармакъ. Беш. Тохтагъыз, а бу, ма, указательный. Указатель, указательныйге талай тюрлю немеси болады. Кёргюзтюучю бармакъ, башлы бармакъ, башлаучу бармакъ, 100 тюрлю неме этеди. Ол себепден версиялар кёп болуп къалады. Определённый даже ма айлагъа да, тюзюн айтыргъа, алдаргъа къоярыкъ болмазсыз. Айланы да биз неме этген заманда бир кере орузлама чыкъгъан этген эди. Анда ма ол орузламада ал айы, арт айы деп джокъ эди. Хычыман ай, ол апрель кеси бола эди. Луккур ай, элия ай, алай бара эди. Айны делить этелле да, Къарачайда арты, аллы деп, алай бла. Анда алай бла 12-ден кёп болуп кетелле. Ну, 12-ден кёп болуп кетелле. Алай болмаз ючюн деп, былай бир ат бла джазылып къалгъандыла, айла, неме болуп. Биз да бек кёп китапха къарагъанбыз. Ну, болумубузгъа кёре. Алай сёз джокъду. Хар источникде бирер тюрлю деп. Ну, неме, бармакъ, указательный палец, ол былай бирден айтылгъан, общепринятый дейим, орусча, башала бармакъ деп айтылады. Кёп болмай.